Ramadan. Ka deuh lam keuluwarga. Aneuk ka lhèe, ureueng inong mantong saboh. Na reuncana tamah teungku, hana reuncana tamah lé. Sang sép nyan saboh. Walaupun dalam agama jeuet meukawen peuet, tapi saát nyoe peuet lé saboh, Teungku Muazin. Alhamdulillah, aneuk miet lhèe. Ma aneuk miet na reuncana tamah, karat ubé, wai boh-boh tu. Ha, nyoe lhèe nyang ék keunoe bunoe Muhammad Ramadan nyan aneuk lôn nyang leubeh tuha, nyang tuha. Glah 5 SD. Ureueng syik lôn, malam nyoe lôn hadiri u teumpat ureueng droeneuh, kon lôn meunggurui ureueng droeneuh. Lôn seucuil ilmu nyang ka geupeusinggah lé Allah, maka lôn sampaikan ileumèe nyan keupada ureueng droeneuh, mudah-mudahan jeuet keu manfaat dalam keuhidupan geutanyoe beusama. Cuma, sigohlom lôn panyang meututoe, sigohlom panyang pula ulôn tuan grak lidah. Lôn lakèe meu'ah bak ureueng-ureueng syik lôn bandum nyang na di daerah Calang nyoe. Mungken dalam peunyampaian bahasa ulôn tuan di Aceh Rayeuk. Bahasa Aceh Rayeuk mungken hana sama ngon bahasa di daerah Calang nyoe. Kamoe meuleu eu-eu deh. Nyoe rayeuk that ulôn tuan lakèe meu'ah. Meunyoe kheun panton jameun tapeugleh gunong mak hana meu'oh ngon rimueng. Meunyoe lôn peugleh lueng hana mangat ngon meuruwa. Tacah peureudèe trieng hana meu'oh ngon ceurapèe, na teutuku misèe meupèk-pèk mak syedara. Jadi rayeuk that ulôn tuan lakèe meu'ah bak ureueng droeneuh, meunyoe bahasa ulôn kadang berbeda dengan bahasa geutanyoe di sinoe. Pula dalam hal nyan, walaupun mak malam nyoe ujeuen, sigohlom habéh dakwah bèk neuwoe ilèe. Neudeungoe beuhabéh, neudeungoe beujeulaih peue nyang ulôn tuan sampaikan, seuhingga hana salah ureueng droeneuh cok muphom. Pakon meunan? Karena apabila salah droeneuh cok muphom neuterapkan di dalam keuhidupan nyoe meuramah. Karena na saboh kisah. Sidroe ureueng ayah ban lheueh meukawen. Linto barô. Linto barô ban lheueh meukawen, di linto nyan ayah beukah siliweue bak punggong. Ya, beukah siliweue bak punggong. Siliweue li geupeugah di tanyoe. Rupanya watèe beukah siliweue bak punggong geuyue cok bak ureueng inong nyan. Geuyue jahét, geuyue cok. Siliweue nyang beukah nyan geuyue cok bak ureueng inong. Dikheun lé linto nyoe bak ureueng inong, "Hai adék, cut bang liweue ka beukah. Beukah bak punggong." Mungken pakiban jahitan watèe geubloe phon hana kuat, istilah jih hana kong, sehingga beukah. Beukah jih bak punggong mak. Geukheun lé ureueng inong gobnyan, "Gak cut bang, siliweue nyang beukah luwak punggong nyan lôn tuan cok." Geukheun lé ureueng inong. Cuma neusut siliweue ilèe. Neusut siliweue, hana mungken tacok meunyoe hana geusut siliweue. Ka teuntèe teutok punggong. Ya, geukheun lé ureueng inong bak ureueng agam nyoe, bak linto gobnyan, geuyue sut siliweue untuk geuyue cok siliweue. Ya, meunan. Sut siliweue. Geubeudôh linto nyoe geutamong lam kama. Kama peukamba dan takheun. Kama, kama lam kama. Untuk geujak sut siliweue. Reuncana geucok siliweue nyan keuneuk jok bak ureueng inong untuk geuyue cok. Karena beukah jih bak punggong, dilikot jih. Teungoh-teungoh linto nyoe geutamong dalam kama geusut siliweue untuk geujok ureueng inong geuyue cok siliweue. Beuteupat ka lheueh geusut siliweue. Geukheun lé linto nyan. Gobnyan dari dalam kama, lam kama. Ureueng inong nyan di luwa. Hai di luwa dalam rumoh. Geukheun lé linto, "Adék, adék. Siliweue ka lheueh cut bang sut. Siliweue ka lheueh lôn sut." Nyang sut dikheun inong, "Siliweue ka lheueh lôn buka, ka lheueh lôn sut siliweue." Bertepatan dengan geukheun nyan, troh jamé luwa. Jamé pat geuchik troh. Pat geuchik teungoh geugah honda, geugah honda. Plak geupeudong honda, geupeumaté. Geudeungoe lé pak keuchik dari luwa dalam rumoh, geukheun lé ureueng linto keunoe, "Dek, neutamong keunoe lam kama siat, siluweue ka lheueh lôn sôh." Geukheun lé ureueng agam nyan bak ureueng inong droe geupeugah. Di pak keuchik nyan geudeungoe. Geupeudong honda, ban deungoe lé pak keuchik, "Hai dek, neutamong keunoe lam kama siat, siluweue ka lheueh lôn sôh." Meupeu haba pak keuchik? Kheun pak keuchik, "Ingat latée kèe mubuet uroe-uroe maté kèe." Geubeudôh pak keuchik, geupeudeb honda, geubeurangkat u teumpat. Geubeurangkat pak keuchik, geujak duek di bak keudè. Troh bak keudè, meuteupeugah teuk lé pak keuchik. Peue geukheun? "Hai, ban lheueh kujak rumoh Sidun. Pakon kudeungoe i luwa, jikheun lé Sidun lam kama, 'Hai dek, katamong keunoe lam kama, siluweue ka lheueh lôn sôh.'" Muphom pak keuchik surah ho laén. Siluweue ka lheueh geusut uroe-uroe, pike keu mubuet uroe-uroe. Linto bunoe beutôi. Geumeusut siluweue geumeujok bak ureueng inong. Sementara pak keuchik salah muphom, geupike lé pak keuchik hal nyang laén. Begitu juga malam nyoe. Mungkin penyampaian ulôn tuan terarah keunoe, pendengaran geutanyoe terarah keudeh. Maka neudeungoe haba beujeulaih habéh-habéh, apabila habéh dakwah, sama-sama geutanyoe woe rumoh dan jeuet neucok intisari peue nyang ulôn tuan sampaikan. Ureueng deuh syiek lôn, sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hal yang demikian, mungkin suasana